Tekan dan tahan, lalu pilih ikon arsip di pojok atas. Saat ini WhatsApp memang menjadi aplikasi chatting yang paling populer. Semua orang sudah terfokus oleh aplikasi WhatsApp. SMS dan telepon sudah mulai ditinggalkan. Pesan yang masuk di WhatsApp kita kadang terlalu banyak dan sangat mengganggu, yang membuat aplikasi menjadi terlihat berantakan dan lemot. Untuk merapikan daftar chat kita di WhatsApp, kalian bisa mengarsipkan pesan-pesan yang dirasa nggak penting. Cuma pesan saja, grup juga dapat kita arsipkan. Fungsi tombol arsipkan di WhatsApp yaitu untuk menyembunyikan setting, baik grup atau individu, dari daftar chat utama. Kalau sudah diarsipkan, maka chat tersebut nggak akan muncul di halaman depan WhatsApp. Walaupun hilang, namun chat yang sudah diarsipkan nggak terhapus. Kita dapat melihat semua chat yang sudah diarsipkan pada kolom diarsipkan paling atas. Semua chat di WhatsApp yang sudah diarsipkan ada semuanya. Dan untuk mengembalikan chat yang sudah diarsipkan, kalian bisa pilih buka arsip chat, tekan dan tahan, lalu pilih ikon arsip. Dan chat akan kembali ke halaman utama WhatsApp lagi. Oh ya, ini saya menggunakan WhatsApp bisnis ya, bukan WhatsApp yang biasa. Oke, jadi demikian ulasan tentang arsip chat di WhatsApp. Sekian, semoga bermanfaat. Thank you for watching.